Muy bien. Me encantó, boludo, me encantó este lugar. Ah, están acá de cocina. Bueno, así era el Selvanera que fuimos nosotros también. Pero no teníamos tan. Dios mío. Bromatología mal. Ya están las papas, ya están. Salen ahora unas ricas papas a caballo. Y ¿te gusta, Cache? ¿Qué está rico el queso encima? No sé, no lo probé.